No. Same shit, different day. Jak padają Amerykańcy. Cześć, dobry dzień. Zaś jadymy z Butterfieldcem. Troski landkarta kero się mianuje... nawet nie wiem. Coś tam kolejowo Golmud. Nie wiem, że tego nawet nie spamiętał. Co mamy? Mamy taki gryfny M416 ze chwytem pochylonym i jadymy. Bieremy tukej, sam tukej. Dobre. Co mamy? Tryb gorączka. No, idzie zobejrzeć, hica fest. Coś pizło. To tak do porządku. Mamy A, lecimy na A. Dobre. Zobejrzymy, co to się będzie. Tym razem nie grom hardcore, bo ostatnio żech tak dostał w żyć, że już mam dość. A chcę teraz poszczylać, a nie ino legać co chwila. Tak więc już się z tym dom pokój. Przynajmniej. Tym razem zabiął żech wziął i zabił. Hopie, dejże pozór. Bierta apteczka, zaszczylą cię, kaj wylazujesz za winkla. O, ty ciulu, ty. Pierzyńsku. Francuz. Franca pieruńsko. I oto zaro wszystko. Nasze synki już sam podleciały. Już po blisku są fest. Kuźwa, jaki spawn zajść. Abfall. O, Niemiec. Ja. Das ist optimal. Dobre, dejże już. Jedno bomba mamy. Podłożono. Jak to gichnie, to nie będzie za długi mecz. A ja bym chciałbym jeszcze postrzelać. Bo tak zajść bez przesady. Mamy jeszcze 186 punktów. Gichnie. Zabił żech. Fanie tym 416, fany. Dobry mu zasięg. Zaś tak fest nie ciepie. Zresztą tym całkiem fajnie. O pierunu! Ciulu się wystraszył. Co jest der? Co zaś się robi? I oto dupca, to idzie do głowy dostać. Ale KD mam sztyc na plus. Jeszcze nie mo tak źle. Haja się zrobiła larmow pierzyna. Furgają, ciule, kręcą ósemki. Nie, tak to nie trofia, to nie ma co pyrgać. Moga pipcyć, nic z tego nie będzie. Pójdziemy za naszym tankiem. Zobejrzymy. Kaj ryży stoczy pojedzie. Co on będzie łonacył? Coś czuja. Ja. Hopie, Dejzes. A Kaj sam tym tankiem podjechał. Dobre. Dzięki, hopie, bierzesz i jadymy. No legej. Co zaś? Dobra. Ciśnimy. Jestem. Rakietą. Żyje się inorost, nie? Fajnie, żeś to zrobił. Łoblek się gasmaska, loto tako ciula. Nawet nie powiem z godula. Zaś tank, coś z luftu, pizgo, fligry furgają, bajzel jak pieron. Zabił żech! Zajrzech zabił! Bier, hopie, ciepej, że 7 na 3, nie mo źle. Dobra, lecimy. Zabił żech! Nie mo tak źle. Dobra, gicho. Tanklo. Dobra, nie zabił żech tym razem. No ale było nie tak źle. Nie tak źle to poszło.
Czekajcie, żeby żech się wziął odblokował. Zaraz obejrzymy. Gipko, nie mam czasu, a chcę jeszcze poszczylać. Co to zaś ją mam sam? Ciężko lufa. Ja hopie. Jadymy z tym szałotym. Hopie, zabił żech. Kurde. Musiałby wziąć kiedyś i tego tanka ozdupcyć. I no zaś się nie będę babrą. Bo co to ja wszystko muszę robić są? Co to ja jest jeden na tej landkarcie? Jo to dupca takie coś. Wylotają się, zadekują, wlezą. Ta dziura i co? I ligają mi. Pierunie jasny. Śleście z tego pola. Jocie suna. Handgranaty ciepią, krzynie z luftu lecą. Tanki strzelają. Zabił żech. Dobra, nie ma źle. 11:5. Toxic Ghost. Lotos z maską na gębie. Mosz pas Reuter. Pieruński. Dobra, dowej, lecimy. Nie hopie! Łostwórzyś to, proszę cię. Się nie mogę tak szterować. No. No szczylej. Dobre. Nie! Proszę, nie! A mnie wziął z tym pitwokiem zaś, bajonetem. W chyrtoń Zaharatu. Psie. Gańba, trochę mi gańba. Dobra, zaś tank. Ło! Tanki się trafiły. No łostwórz! Hopie. Ja się nigdy nie naumia. Że to ze luftu. Nie! Ciulu zoty. 11:7. Dobra, teraz poradzimy. Teroski normalnie jak puda, jak szczyla. Jak wezna. Durś. Się ino będzie normalnie kurzyć. Nie kurzyć, że cigarety i no wiecie. One już zabił żech, one już są wszędzie. Na wierchu, na dole, na przodku, na zadku, wszędzie. Ja już to smola. I mamy ten zaśpeda z luftu skoką. Springną mnie ze fligra. Ja zaś. Ciu, paga. Dobry, mamy to. No, oznaczej. Dowejrzeć te markery. Legej, ciepej ta apteczka. Pójdźesz do przodka. Bez ten dym tyś to widział, ja, dobre. Dobre, synek, niech ci będzie. Gipsze urodzenie. Co zaś, po jakiemu? Zaś z tego luftu. Jocie suna. Dobra, dowej od razu zataskała. Nie! No nie szczelej do spadochroniarza! Jakie oszkliwe! Jeszcze tank mamy po prawo. No! Bierte życie i jadymy. Nie podle... Co to było? Nie podlezymy. No fany. Fane rzeczy. Zabił żech. Żech wziął i zabił. Tank. A sam będzie... no żech w los na mina. Claymora, podciep i... Claymore, Gaimor. O! Dobre. Druga szansa, dzięki hopie. Moździerz. Nie mam rad. Bestusz. 14:11. Coraz to gorzej. Hopie zabił, że rakiety furgają. Jezder. Sam się poli. Coś się hajcło. Są te handgranaty zapalające. To będzie bez to.
I Kajo się teraz szpawnować. Ja was proszę. No nie byda sam, to mam taki kawał. O Esder, dobra, już wezna, już nie byda wynokwił. Co zaś? Kiełonacy. Mamy jakieś auto, nie byda piechty cis. Jaki zaś tank może? Jo ruskim grom, jezder. Jeszcze mnie do Rusów ciepło, ja nawet nie wiedział, nawet tego nie zobejrzał. Dobre, to już trudno, no, poradza i tak. Jezder, jezder. Nie no, Czechopas to... Nie. Ja, no. I pierom, no, i pierom. I dusz pierom. Tako zabawa, taki szpas. Fes. Normalnie fes. Białka taczańską. Kurzy. Ja, legej. Legej. Nie, hopie, ostow. Nie ostawił. Rojber. Snajper piruński. Szwarszutce normalnie. Łonych to nie ścierpia normalnie. Nie ścierpia. 16, 14. No, bier, hopie, hyttej. Hyttej, bo cię Nie! Zezatka! Zetankasz. Dobre, dowej. Dowej, żejś. Nie ma czasu. Komało landkarta, hopa. 31 hopa. Co zaś? Jezder, nazot. Synek, proszę. Wiela rozy to idzie. To samo jak ta kolajera. Się zacznie jak ta kolajera. Szpawnia legom, szpawnia legom. No normalno lajera. Puć. Kaj, czekaj, fliger, loto. Ja, tank, biera. Hopie, jada z tym. Jak dup na tero. Dobra, jadymy. Gaz decha. Dowamy pozór na szóstblech. Żeby się nie zerwał. I ja. Zebrał, albo nie? Co warning, co warning? Co mi padosz warning zaś? Ja się zadekował za tym. Za tą taką... Czekaj, że... Ej! Wyście to... Jezder. Kajłon... Ej, co jest? Nie! Hopie, żeś za daleko pojechał. Nazot. Ej! Jocie suna. Co to było? Ja, ty jeszcze dopancerzony, ty blachoma, ja... Smola taki biznes. Small business. O, verfluchte Donnerwetter. Hopie. Obyś ty miał cufa. Bo jak ją zaś legna... Ja, teselacjo. Takie wyzgerne. Że tak, o ja, nazot. Legej. No to po mnie. No to ab, krank, tot. Oh mein Gott. Bin ich tot. Atakuj, soms się angreifuj, ciulu. Ej, synek. Stójże. Ja byś poleciał, hopie. No, dawaj. Nie auto. Jezder, zaś tym. 16-17. No i już się zaczło. Zaraz to gorzej. A ja myślę, że to pójdzie tak po leku, nie? Ja. Moż po leku. Dobra, ja no i tela. I my dostali. Zniszczone cele. 1 na 10. To wiele sam było tych celów.
Abfall. Zobejrzymy ino co żech się odblokował. Czy zaś mogę mieć szpas bez 2 tygodnie? I ja! SAR 21. Fajnie. Jep, tup, ciul, cist. No ja. No, dobre. Nie mu aż... Co? 110 level. 26 zabietych, 6 zgonów. 13108. Po jakiemu? Dobre. Dupca to w sumie. No, to ja wam dziękuję. Spamiętajcie o książce i tych łonych. Wszystko sam w opisie. Dziękuję wam. Niech wam się darzy, Rojbry. Als ja stolz das Mägdelein trägt so ein bisschen ein und bezahlen will, oh Schreck,